Colin, el Pegaso travieso. En un reino encantado, donde el cielo es el límite y las nubes son caminos, vive un Pegaso pequeño llamado Colin. Con su brillante pelaje blanco y sus alas relucientes, Colin es conocido por ser el Pegaso más travieso de todos. Desde el amanecer hasta el anochecer, Colin surca los cielos con sus travesuras y su insaciable curiosidad, pero detrás de su espíritu juguetón hay un corazón valiente y noble, listo para vivir las más emocionantes aventuras en lo alto de las nubes. En un amanecer lleno de colores pastel, Colin se despierta en su nube favorita justo al lado del arco iris. Bosteza y estira sus alas mientras el sol comienza a asomarse por el horizonte. Con un relincho juguetón, se impulsa hacia el cielo dejando una estela de estrellas brillantes a su paso. Colin se sumerge en el aire fresco y perfumado, lleno de la promesa de un nuevo día. Con cada aleteo siente la libertad de volar y la emoción de explorar el vasto reino celestial. Pronto se encuentra rodeado de nubes esponjosas y risueñas, listas para hacer su lienzo de travesuras. Con una sonrisa traviesa, Colin se lanza en picado hacia una nube cercana, desatando una lluvia de pequeñas estrellas de polvo mágico. Las nubes ríen y bailan alrededor de él, mientras él las persigue juguetonamente en un juego de escondite en el cielo. Colin sabe que el día apenas comienza y que hay infinitas aventuras por descubrir en el vasto cielo. Con un relincho de emoción, se lanza hacia lo desconocido, listo para escribir una nueva página en su libro de travesuras aéreas. Mientras Colin surca el cielo, jugueteando entre las nubes como un pequeño torbellino de energía, divisa una figura imponente entre los rayos y relámpagos que atraviesan el firmamento. Intrigado, se acerca velozmente y reconoce al poderoso Zeus, el dios del trueno, ocupado ajustando los rayos en el cielo. Con una chispa de valentía y curiosidad, Colin se aproxima a Zeus con un relincho amistoso. «Hola, Zeus», exclama, sus ojos llenos de asombro y emoción. Zeus, sorprendido por la audacia del pequeño Pegaso, detiene su labor por un momento y sonríe con benevolencia. «Saludos, Colin», responde Zeus con voz profunda pero amable. «¿Qué te trae por aquí, joven Pegaso?». Colin, con su característica franqueza, le cuenta sobre sus travesuras y su deseo de aprender más sobre el vuelo y el cielo. Impresionado por la determinación y el espíritu intrépido de Colin, Zeus decide compartir algunos de sus conocimientos sobre el vuelo y la naturaleza del cielo. Con gestos majestuosos, enseña a Colin cómo aprovechar las corrientes de viento y las energías del aire para volar con más gracia y eficacia. Colin, asombrado por las lecciones de Zeus, absorbe cada palabra con atención y entusiasmo. Juntos vuelan por el cielo, trazando figuras en el aire y bailando entre las nubes como dos espíritus libres en un mundo de maravillas. Después de un tiempo, Zeus se despide de Colin con una sonrisa. «Sigue tu corazón, joven Pegaso», le aconseja. «El cielo es tu hogar y tus alas te llevarán tan lejos como desees volar». Con un relincho de gratitud, Colin se despide de Zeus y continúa su viaje con nuevas habilidades y una confianza renovada en su corazón. Emocionado por las lecciones aprendidas de Zeus, Colin decide poner a prueba sus nuevas habilidades en una competencia de vuelo con otros Pegasos del reino. Convoca a sus amigos alados con un relincho entusiasta y pronto se reúnen en un claro entre las nubes, listos para la emocionante carrera. «Amigos, es hora de mostrar lo que hemos aprendido. Vamos a darlo todo en esta carrera», dijo Colin con entusiasmo. Los otros Pegasos asienten con determinación, listos para el desafío que se avecina. La multitud de Pegasos se agolpa alrededor de la línea de salida, ansiosos por comenzar. Colin,
con una sonrisa traviesa en su rostro, se prepara para el desafío, sintiendo el latido de sus alas llenas de energía y determinación. Con el sonido de una trompeta mágica, la carrera comienza y los Pegasos despegan hacia el cielo, sus alas batiendo en perfecta armonía. Colin, con sus nuevas técnicas de vuelo, se desliza por el aire con una gracia sin igual, evitando hábilmente los obstáculos y acelerando con cada aleteo. Colin está en la delantera. Es increíble, vamos Colin, puedes hacerlo, le alentaban el resto de Pegasos. A medida que la carrera avanza, Colin se encuentra en la cabeza del pelotón, su corazón latiendo con emoción y anticipación. Sus amigos alientan con entusiasmo desde la línea de meta, animándolo a dar lo mejor de sí mismo. Finalmente, con un último esfuerzo, Colin cruza la línea de meta en primer lugar, desatando un estruendoso clamor de victoria y admiración entre los espectadores. Los otros Pegasos lo vitorean, reconociendo su habilidad y determinación para alcanzar la gloria en los cielos. Colin, con una sonrisa radiante, agradece a sus amigos por su apoyo y celebra su triunfo con una vuelta de honor por el cielo. Ahora más que nunca se siente seguro de sí mismo y de sus capacidades, listo para enfrentar cualquier desafío que el cielo tenga reservado para él. Mientras Colin surca el cielo en busca de nuevas aventuras, sus ojos avistan una sombra entre las montañas. Intrigado, se dirige hacia allí y descubre a Linda, una hermosa unicornio, atrapada en una cueva oscura y rocosa. Su pelaje blanco brilla con la luz tenue que se filtra entre las grietas, pero sus ojos reflejan el miedo y la incertidumbre. «Hola, ¿estás bien? ¿Cómo te llamas?», dice Colin preocupado. Linda levanta la cabeza, sorprendida por la presencia del Pegaso. Sus ojos se llenan de lágrimas mientras asiente con timidez. «Hola, me llamo Linda, sí, estoy bien, pero no puedo salir de aquí, tengo miedo», dice Linda con voz temblorosa. Colin se acerca lentamente a Linda, tratando de calmarla con su presencia reconfortante. «No te preocupes, estoy aquí para ayudarte. Juntos encontraremos una manera de sacarte de esta cueva», dice Colin. Con determinación, Colin explora los alrededores en busca de una solución. Encuentra una grieta en la pared de la cueva lo suficientemente grande como para que Linda pueda pasar, pero está demasiado alta para que ella alcance. «Linda, he encontrado una salida, pero necesito que te acerques a mí», le dice Colin. Linda titubea mirando la grieta con temor. «No estoy segura, Colin. Tengo miedo de caer», dijo Linda asustada. «Confía en mí, Linda. Te ayudaré a pasar por la grieta. Juntos podemos hacerlo». Con palabras de aliento y paciencia, Colin guía a Linda hacia la grieta. Con cuidado y determinación la ayuda a superar sus miedos y la anima a dar el paso hacia la libertad. «Lo logré. Estoy fuera de la cueva», dice Linda con voz temblorosa. Colin sonríe con satisfacción, feliz de ver a Linda a salvo. Juntos vuelan de regreso al bosque de las montañas, donde Linda se reencuentra con su familia y amigos unicornios. «Gracias, Colin. Sin tu valentía y tu amabilidad, no sé qué habría hecho», dice Linda agradecida. «No hay de qué, Linda. Estoy feliz de haber podido ayudarte. Recuerda, nunca estás sola cuando tienes amigos como yo», dice Colin sonriendo alegremente. Con el corazón lleno de alegría y gratitud, Colin y Linda comparten un momento de amistad y compañerismo mientras el sol se pone en el horizonte, iluminando el camino hacia nuevas aventuras y amistades en el reino encantado. Después del emocionante rescate de Linda, Colin la invita a unirse a él en una fiesta especial en las nubes, donde pueden celebrar juntos su nueva amistad y la libertad del unicornio. Colin reúne a todos sus amigos Pegasos y unicornios en un claro luminoso entre las nubes, donde se prepara una colorida celebración. «Amigos, tengo una sorpresa especial para ustedes.
Permítanme presentarles a Linda, la valiente unicornio que salvé hoy. Linda, estos son mis amigos, los más increíbles pegasos y unicornios del reino, dice Colin entusiasmado. Linda sonríe tímidamente mientras los otros pegasos y unicornios la reciben con entusiasmo y alegría. Bienvenida, Linda, estamos encantados de tenerte con nosotros, dice uno de los pegasos. Gracias por salvar a nuestra amiga, Colin. Eres un verdadero héroe, comenta uno de los unicornios compañero de Linda. Colin y Linda se sumergen en la celebración, disfrutando de la música alegre y de los deliciosos manjares voladores que se sirven en la fiesta. Los pegasos y unicornios bailan y cantan juntos, compartiendo historias de sus aventuras en el cielo y en la tierra. Nunca pensé que conocería a tantos amigos increíbles en un solo día. Gracias, Colin, por mostrarme que la amistad puede encontrarse en los lugares más inesperados, dice Linda. No hay de qué, Linda. Eres parte de nuestra familia ahora y siempre estaremos aquí para ti, exclama Colin orgulloso. La fiesta continúa hasta que las estrellas llenan el cielo nocturno, iluminando la alegría y la camaradería de los amigos alados. Colin y Linda comparten un momento especial, mirando juntos las luces centelleantes mientras se dan cuenta de que, con amigos como estos, nunca hay un cielo demasiado alto para alcanzar. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. Nos vemos en la próxima historia.